unambanza Congo kutaka chikongo ya lemba l'Angola, actuel Angola wabutuka mu 1684 unambanza Congo buna dia don tedi de kwa Congo dia totela l'Angola buna kaisa bakana ko la République démocratique du Congo ka bako ko la République du Congo ka bako Gabon ka bako Congo dia totela kwa de bako munantango mu lelo ezali mokolo moko ya mutuwa epai na biso ezali nde mokolo oyo batumbaka to babomaka ya Bimpavita ye abotamaka na Congo ya ntotela oyo bakomi kobenga lelo Angola ni kuna totela roi azala kovanda kasi ye atelemaka abotamaka na epai ya mama Nsimba na kombo ya Kimpa Kiamvita. Kimpa elingi kolakisa lokola masano ya bitumba, Mvita eza bitumba, donc masano ya bitumba. Mais kasi ye na kobunda oyo abundaki mpona kozongisa Congo ya ntotela ayaka kokufa na mokolo ya lelo batumbaka ye na oyo babengi lelo esali 318 ans. Ye akufaka babumaka ye le 2 juillet batumbaka ye na kotumba epai ya mindele ni lelo tokanisi ye mokolo yango ni oyo esaleti biso na bino tozala elongo awa bambuta banengo bamonisa biso ingeta mutatamana kandara ndombi ilamana mu mama wa ndombi kara Congo ilamana ni mwanda Congo simbika Congo ni mwanda vers l'abattoir Sadio kala tata nzala mpandu mama nkenge lufuma ayira kadukanda tuka msaku mpanzu nzinga tata nsaku wabana kimpevi kindongo tata mpanzu wabana mazayu mama nzinga wabana mayala mama wabanamo watata ci politique una bandu mama wabatika politique ba mama wabatika yo mama nzinga wataka ci yaya nzinga nyani uri mutimbangi cha politique ma yala kango watu kiri kuna ngipiti ekipata Nwa mwangane watu alusu kumama nkama mbangala mabeni kwa tata mbemba Zulu nate baturiri kumbanza Congo kuba izivunzila bakakaba mwangane ndambu na ndambu nate batula kabo birita kuyishi kukumpe bantu bate kutibela bilizonzela Congo rantotela tie kwao ntotela Bulumputu empereur Ntinu roi zaba roi itatuma mpana zanande ba roi Ntinu itatuma mpana zanande ba Ntinu ntotela birimutaka wana roi du roi l'empereur totela ejibwana ba mindele nzinga nkuu finanga nyandi mama mpolo bala bole babutiri tata mpanzwa nzinga na tata mvimba nzinga ntotela ya 11e ntotela wana 11e roi nyeji bwana ba mindele roi ya Congo yina ba mindele baga na masonsa mabawu bateti tamula misema beto bamuga na bivule mu ngome ya bawu nsaya mbakiri niga geni dusansulu la beto ko bawu ni bayikiri ma bawu ko beto okapa mukini lulendo tekelelo bami yari batu yeri ni esclavage ni colonisation ka totele ko ejuvundu mukam mvume yoka ni ya vita kanga okatatika bo bako beto batu vonza kasako bantu kapele ko mbikula to ko tata buela mwanda se bantu batakuiza ko samu batu songana mbote ka même bikwame nawo nyamone kampe mine mbabikuli tata buela mwanda wabikula bantu batakuiza ikanda menawo mempembe mena
kabina kanda musina beto ku peve to kono zonza ntete batula santu muna kota bambuta banengwa biso tozali bongo bayindo touta epai ya mama muyindo mama Ndondi tozali pe bena Congo oyo touti epai ya mwanda Congo mwanda Verila bisika touta tango bapetelaka biso iseseti touta ngipiti ti toyi kasi ni mama kama mbangala na tata Mbemba Zulu bango tuwasalaki ti biso tokoba bongo na Mbanza Congo kasi tango tiko koma na Mbanza Congo tuvandi wana ti toyiko zwa empereur oyo babengi Totela ezande empereur 11e empereur roi Nzinganku bakobenga ye alaka na mwasi bakobenga mama Mpolo abotaka bana mibale Vimba Nzinga Kanzwa Nzinga tango bango bavandi kuna kasi oyo pe basakolaka pe basakolaki ti ezana bato bazoyaka na mabele na biso bango baza bayindo te poso na bango ekeseni na ya biso kasi maye oyo bakoyaka nango eza penza ya malamu te eza penza ya kosala biso mabe ya kobotela mabele na biso yango pe esalamaki kasi ntango mondele akoti ayi kokuta Nzinganku ye alaki bongo empereur ya zomi na moko 11e empereur e bango bamemeli ye makambo oyo penza ya lolenge ya kosala ti ye anzima makambo na bango lokola biso na kala mwa mungwa mwa peut-être lamba masanga na bango nini wana esali ti Nzinganku ye aya komipesa epai ya bamindele babele balongoli ye nyonso oyo nguya oyo ye azalaki nango oyo eya kosala ti azela kobatela ayeba kobatela mabele na biso ya Mbanza Congo e na suka wana ye ayi kokufa kasi na nsima ya kufa na ye eyi kobotama lisusu oyo ayaki kobondela lisusu Mbanza Congo mpona bamindele bazwa mabele na biso te ezalaki bongo ya Vita Kanga elombe mobali ye mpe abundaki ti bayaka koboma ye bambuta banini balimisa biso letako tukerima ni mafioti kitukundira muzoda yani tukerima ni mafioti ya Vita Kanga ya Nzinganku mlemfo wingi bamindele balweki baiziro 1482 mutachi botu nkaturula lulendolo nani ngolo zingize nani ngango zingize nakoda byatoli ni bamuge ni batem ntsangu batem maluga na lemfo ne batata na mama to mona badimba bino monaze grâce batem to pakiri kuzulu takwenda kubatuka kwa kubikwa ba ino tikila batem ko beto mona zaba lu santulo kutambula ko mwana ko basa ko batiza batele lulendolo nani muni tulanga na tata mampungula tsukulutada byabo ntsoji totala tina katona fatibya katona le 3 mai 1491 bamushiri baptisé batem ba de 3 heures de Tomasa fallait le décharger bamukatula lulendo mpando zo nyebi ba tsaba batata mpo mukatula bamana musa nettoyer bamukatula kasala kwa kanitima 0 bugutu ke twandi kamona bo myonsa misamu girikiri buchigeni bululendo lweto kabirilo mpasa beto ko kulaza tu kasaba ndombe kan banzi miluko banzi ko tsumaka museka kansa uma kusebo beto tusire batelo zone sakalo ta kwesi samu wakangama depuis le 3 mai 1491 ndomina na chimogena lulendo la gana tata mampungu pour tata tu pouvoir ni gana byo kwa bukina so tata jambo cha baka ni gana mi aminchi me patakana wanke to kawa bakalamento samu jirikiri lulendo kabirilo trésor wele yaga na bimvwa mo yaga na ntoto kabirino ni botoka bwana botoka sakweto beto katushira na chimba ko nkento wadila mpila za nsuri yaka boss sala mwana mwana wa ntete mpanzwa nzinga na mpanzwa nzinga na mwana wa ntete na mama yekodi moshi mboko mvemba nzinga no yenda ko bamindele yando nondo ba afaso premier mpelo ntete ubatuma yando muneti kurongo wele sa séminaire ko duki mpelo ntete ni yando bandombe mwana wona wa Nzinganku
mwana kaka shiri kote mama unwana lusantu letu chukulu chetu wakaka utambuli nyome tata wele kuba muli pelo kuba mindele tata kataku papu mukamenta samu yirikiri kafutukala manima te ngwalufwa turiri batubiri mwana wakula mpanzwa nzinga tikabonga timfumuka twarisa bamindele balongele yano basukula ntongwa ya yaku ina mukatula pouvoir ngenda bonga pouvoir tukana bya tsama mugeni mata ujukuma yaya wondele yaya fuiri panzwa nzinga urijinga chikuluta tantamani bumindele birwati chikulu lusantu leto kanika boy tebilwa jimbakana yandu basukula ntongwa basabya abantu ni kujibonga timfumuka wondele yaya mujinga mama nima bukatwar si andika bongele timfumu mama bategani muteno ko na mutu vutu sarla chikuluko wo belanche bazoko na ka chiba basankelo baseburi sabambuta wo kwa sarla chikulu fwa katama fwa ka mwana wa sisa yaya mpanzo nzinga malari machizuka nje tabakiri kwebwe mama katatela mkaka kanduka ya lwanze mutekolo to gombela kwa babo kende kunemazo bongelu kala kasiko na bukiri mutekolo akataba kuwiri ngoti mbe mwana bina manara wosin kaka no bukiri mboga mbatele chikamu chikulufu tusarela pele nka mfumu nsoni urwa yeya sansa bamindele ntikasa mama nkaturu honneur mama ngeni fatafwa anniversaire ya mama tele ko bambulumbulu chime no bulu bachime bakokelo bulu bashiri machicha zulu bashiri chandi mama lwethi limpiyo balwata kabakata kwezakala kwana ngobokele mu bulu ale jikeno jikiri mama wa moyo basade ba wontsene katala salipwa baguri mana mwanga nambo yoni nguri ande tala wondele buna beto bokatusaka bamujoke nguminguru musemizo le bantu batakwisa ka boko aka misamajiri kiri bantu mtu abagiri futu batambila kani mulemvo ero kana futu abakala kana mutu tiri kana ndiko fananga memukala una mampolo mewana mona aéroport ya Mbanza Congo San Salvador au moins à 6 mètres ya l'aéroport piste l'aéroport muta sukina piste au moins 6 mètres ngana basankala wa yandi étoile ka ba desena kana mbunsi ka ba sabubu basaka beto charita chingu ndoko yinge ni to kuleta bagila lembo moi tukaba moi dalu ka ba sabashiri sous forme ya étoile azulu ningana na bashi wana isa Mbanza Congo kulongola manyongo ningana makotela maboko ya vita kanga bukataku bakula musamu wawo tabita karsa lusansule tukuna kulwa tukampasi tako mone saflo katatu safla bungu bankaka ete wateka nchi na lusansu na bia nsoni bukatanu wana mvita mpasi zata boko mindele bawo na mata na bia nsoni ya mbele kwa irinana kabira mulende yako bamindele botu sa katuka munatuka tenu kuna mabategela wo wiri ko mulandi ya manima mulaza binu mutaka bamubendele bamugeni bia dila kana mulanda ambenge ya ndi nyani takululuka ya ndi butumuna ka bukafwa beno butulu sansa mulu kwenda kuzulu nde butukuka na batemu kuzulu kwenda kwa wire batakwenda kumujingu mulaza manima ni wokena vitaka kumatu yandi kumatukiri kwa beke mukwenwani mvitani mulasa jonga kumanyama kashiri kumvita kanga bakasusu bakajonga likotelo bwizi bungwe bantela bungonda ngetukwana batema wele kuzulu nubo bantela kuzuluka kwenda bangana batema bamindele bo bantela ale wondele mfumu bamindele babakiri ngolo fuiri eti tumataba kakawa jonga na mwangale bizi bonga koriyo bazengele mutu tumono lande baba izana batema bayizana la Bible bayizana la spiritualité nekimpeve bazengele ntu wa vita kanga munga ntoto myani mikatani nwane tukarse ntoto mieto beno la jitana kabwako bamuzengele mutu kiku bene sa mes ku vile ya Luanda parce que la cathédrale ya beto ntu wa vita kanga basiro mu plateau wana matu kaba sila benir communion wa l'hôtel basiro ntu wa vita kanga to bolela na bunzonzi kaina ko politique ou racisme bokene tsanati histoire ka tuseba ko tatu ko yende ko mwendo buna bankaka zone timna ko batimna ka lusebe yako
tala bantu ba bote biringa ka ba izaidi kama fanga ma mampila ya huyo telu muti sam sam telu te buti na le 3 mai 1491 uda banga 1482 yina iba iziri ba telu muti l'Afrique nsa uma yi tala tini catholique ni buna pe ya kota église ntete batunga kuma tu batela ka kulumbimbi me yana yemona église ntete batunga kona kulumbimbi kumbanza kongo yana yemona mu mesomane telu muti chigetu ba ugebena bu mvoma ko jibanga ko l'Afrique bo ba sa dépouiller bo bonga bina bijou bia ba so betu mfumu ba mana bia bonga ba inda na bi jimal ba nata bina de royaume biblique sa bisal du centre le ko mana ko inda na bi na misanga na bia bantu tena ko ba sa ko benche ba nata bu nata be na maye de trésor ba ko bongele nchi société ta ko ba ko bongele kanta bongene ko lupango ko société ta ko ba ko bongele ngacha mafutu ko yabakani dimvwame sisa tata na konta basa urema na sajile urema na bonga ngo kamputuma diro mpashi kwazi bana fazer budinga bakukarse bya byako baku honde ya ndibuka kwa bukiri bukele kwandi bukele firi kwandi mpeve yeshubuma mundumba mama yabatata nkumbu simba kumbuyirana nsimba buka berle palu 3 jours fuiri kuni nsanga bisa tata kina ko bakwiza tata kelenga tubashika mwana peve ya vita kanga ijikota muki pa vita tata kimpata vita buka tuntu mukini ndelenge same oyirika kamina mami boteko kala kunchako ngo bana ndumo boka tazorosa lulendera mugana tata wakalimpani vuka se bantu weka zekanto hotela zole wazole yakakaita kona mu yalo mindele yakaita kona mu yalwa tusansula nchetu tekanona gamba nako beno bole kandere mushi babi shugulu gamba sama laba tukiri tabila vukana vingiri ka vuka saba mutu mushi wakati amburu meka nana sama ko katako dinga ka sap konfekro ka kaba mindele bakambere ko na bageni vini bya benso juga ganaka watako nda piège ka batembe ko pasi jubiti ko ngana wo satumuna ko bambuta banengwa buli msabiso otonzi waningi penza kona biso bayingo maye oyo elekaka na mbanza Congo na 1491 ntango mondele adwi makanisi ya kopesa batisimo epai ya roi Nzingankuku nzokande ezalaki mayele ya kolongola ye nyonso oyo azalaki nango bomengo ezala bawolo ezala nguya ya biso bayindo batisimo wana esalaka ngonga misato 3 heures du temps pona balongole nyonso wana bamuta banengwa tokanisa malamu tango yo ozoluka kozwa batismo tala nani moto azopesa yo batismo wana esika nini akotia na kati ya nzoto na bamuta banengwa embuta roi Nzingankuku tango andimi makambo wana nyonso wana eke kasi yena mwasi ekomaka benda bika mwasi mama mpolo ye alingaka makambo wana te ko mobali andimi bizali ya bamindele makambo ya bamindele ya yemoko ya kibokoko na ye abwakisi ti ayiko kufa kasi lokola babotaka bana mibale na bana mibale wana moko bamindele bamemie na poto akeko yekola oyo ya bango ya mususu yena mama batikali kobatela mabele kobatela bokoko na biso kasi tango mondele oyo amemaki kuna mvimba nzinga awuti koyekola adzongisi ye na mbanza Congo ake kotika ye na mboka mosusu lokola na mboka moko ekomi na bakonzi mibale leki na yaya ti mondele asali nyonso apesi makanisi ya mabe epai ya leki yo esengeli otelema esengeli oboma yaya na yo mpona yo okonza mabele oyo yo okamba mabele oyo mokonzi ezalaka moko bapesi pe minduki bapesi pe bato atelemi abundisi yaya abomi yaya atikali kana mama ye apekisi ata moto moko te akokosala susu bokoko na mabele na biso oyo akomeka ye akokufa kasi mwana oyo yaya ye atikaka mpanzwa nzinga ayiko bela maladi ya ndeke
kubela oyo abelaki maladi ya ndeke koko mama Mpolo atali ndala nanga akufaka boye nga makasa na yebi bokoko na yebi nakuko sunga ndala nanga akobika te nga na kosala ngo yepi adimwa makasa akena simanda kupe asali nyonso ndala na ye abiki kasi tango ndala na ye azobika na mboka sango ike boyoki te mama Mpolo kuna ye abikisi mwana na ndala na ye na bokoko sango ike tina matoi ya roi mokonzi tango ayoki bongo alobi te ai mama asilisi lokumu nanga mama biso penza mokolo oyo yakinga ndeza mokolo monene mpona yo biso tolingi totombola yo alobi na bato bagarde batimoni libulu basali matisi na likolo bati kiti wana kiti ya kibokonzi mama kende ovanda mama Mpolo pe aki kovanda oyo avandaki akwei na kati ya libulu alobi bokunda bakunzi tango bakunzi bato na mboka bakimi oyo balaki nzinga ya mokonzi bakimi mokonzi abomi mama na ye oyo ni mama na ye oyo aboti ye me combien de fois biso bakimi ye ti te vraiment kolimbisa nga na makambo ya boye kosala masusu te mpenza bozonga bazongi kasi kozonga oyo bazongaki ti mboka pe ekomi kokende kaka na kokufa kasi na nsima wana ya vita kanga ndenge tolobaki ayi kobotama oyo ayi kobotama mpenza na mboka oyo eza mpenza liboso ni bamindele bato bazokamba yango makambo nyonso bazosalela ya bamindele ya alobi te molimo santo ye kolobela na ye tata mokili alobi na ye te esengeli obikisa mabele oyo obikisa bayindo oyo tata vita kanga ye atelemi abunzi bitumba wana azobunda ye na bambeli kaka kasi mondele na mindu azobundaka mondele akokoka ye te me lokola biso bayindo biso bato motema mabe tolingi bolamo te oyo alaki pembeni na ye nzinga na ye penza oyo azalaki lokola tokoloba loboko na ye makambo tu yala koleka na ye mondele asali nyonso ayi kokosa ye soki yo obomi kaka mokonzi biso tokopesa yo batismo yo okokende likolo nayebi te na ntango wana likolo bakomona yango soki ndenge nini toyebi te ye mpe na bozoba abomi mokonzi koboma oyo abomi mokonzi ntango mokonzi abimi na kati ya bitumba boye bazobunda ye azwi mbeli to likonga atubi ye na libumu mokonzi akwei bamindele mpe bayi wana mpe bazwi ye bakati ye mutu wana batie na kati ya sani ya kitoko mpenza bamemi na ndako ya losambo lokola na katedrale bayi kotia na likolo ya mesa na liboso bazosambela biso tolongi tobomi moto oyo aya kobundisa biso oyo akomonisa biso pasi me kasi molimo ya tata mokili ya bayindo mpenza batombokaki eglize bayi komwangana oyo bamwanganaki mbanza Kongo ebandi kokufa bato bakomi na bomo me kasi lokola tata mokili alinga biso ye mpe alalaka te eyi kobotama elenge mwasi na kombo ya mama Nsimba bango moko bamindele bayi kobakisa lisusu kombo na bango Ndona Beatrice mama Nsimba ye atelemi kasi ntango ayaka kokoma na mvula 17 ans ye ayi kobela abelaki ayi kokufa me kasi na ntango ya kala soki moto akufi bakotia ye bakolalisa ye na mbeto ya bambanzi bakozela mikolo misato lokola tata na ye mpe abembaki akendaki mosika bakomozela tata ayaka mpona bakunda ye kasi oyo bazozela mokolo ya liboso ya mibale ya misato molimo ya vita kanga eyi kokota na kati ya yaki mpa vita eyi kotelimisa ye eyi koloba na ye zonga kende kobunda bitumba ya mbanza Kongo na mokolo ya misato wana yaki mpa vita ayi kolamuka ekolamuka oyo alamukaki ni ebandeli na ye ya bitumba ekomaki lokola mboka moko bakonzi misato na kati ya bakonzi misato wana mama telama yana mwana levo na kati ya bakonzi misato wana
ekomi lokola mosusu azokamba kuna ya kimpa vita ye pe azokamba kuna ye azoloba ti bamindele bakoki kozwa mabele na biso te bakoki kobotela mabele na biso te ye kasi mosala na ye eraki azongisa mbanza Kongo na maboko ya bisi Kongo bambuta banengwa kolimbisa biso ngeta batata na mama mudusela jaka mulemvo Lumbucha Foya Vita Kanga le 29 octobre 1665. Vatakati guerre d'Ombouila. Le 29 octobre 1665. Le Jungwa Batika 1664. Le Jungwa le 29 octobre 1665. Tinetima Muzenga Ntu. PVI na iji kotamu ya Vita Kanga Mtimba. Wabatama Botso Bakembi. Kuba Mpelo. Ya mama Kimpa Vita. Ukirin kumbu ya Ntimba. Wabaka Batusu. Batem Kuba Mpelo. Nyana banga nankumbu ya Ndona Beatrice. Boko buka fuiri buka vumbukiri na mpeve Anthony tika kimpaka Vita. Vous êtes à la maman noire Vita. Tu me jusqu'à 22 ans. Nous okaiji, là j'ai mouillé là. Batokolo zenga ludimi. Bamuneti ba yiri kritia. Bamindele ba tele bandombi boba ba yiri katia. Faso boba yiri tia tatu. Na mishinga ba muyoke sa tia faso moro se ba shishima mwanebu bimu tula wakati ya tia wogo. Maluma batigiri mu yate nitu ya Anthony yiri. Ça c'est imaginer sacrifice un peu. Kasi rabun suza ko kati ngati wo mari Madeleine boga siribun suza bango ndela matari. O labaga labiri o ganse ka sirikani mwana keto kata jinga mtutu mya mya kala bele mu yoka ko tiye bu vive. To soka butu ba bogele kana ko bele mu tula ko tiye wo cheke yego. Ça imagine lembo ko yetu ka kanu alumete. Kana mu buju kwa mu lembo ko yetu bo mona kana nge maluma ko mataba tsika mu ya te nitu ya Anthony yiri. Bo mona kaba tata choba ndombi kaba ndaka ni chima zulu kaba konda ko zulu we sacrifice imperial ness kondo kwanza tina tibashiribu na bembera naka demonika pefe yaina kampamba ko tulenda kuumbisa muntu kampamba ko tukuumbisa muntu pamba kenako muivi ka tukuumbisa ko mpevi kuzanande ni yabuivi tiyala ka tumukuumbisa ko mpevi kuzanande ni yabu yana kawo wona dzimbu tampungu na tukuumbisa ngati dzimbu tutasala mpemu eto kabadi akafofo buna muntu obaka na bavanga mabote nani badiaka fwa wona mayela dia fora ri bungati nge papa na ma yela kaya ndizo zobo ko titegele boka bile ko sara buzoba ngapo ko dia fadina ani bo munekena buna ya kimpa Vita batiki ko nebeni ya Vita Kanga bamuzengele mutu boka fuire bazengele mutu mubungura mitoto myandi mika ndumba mama peka nyando wankendo chaka samatu bamuyokele mbungra mitoto myao miba nwane kana mitoto bankaka zetu bashisa buna bayokele buna bazengela Vita Kanga buna fufulu muna mu église muna ba cathédrale ba mwanga mpevye duka muna batuntungana ba mwanga na kuna kataswi ya kimpa Vita nika jenga futuka sambanza Kongo buna buyaba boka bana bayili mo bakiri mambo muwonde samunoka ba muwonda Buna tazabe no rusantu tazabe ne histoire reto katuna bizoba ko ndombi zoba ko atekenda kasatima ko bawo batusa bizoba kubanza ni musamu wa mu bote bana sama mpote ba kuwonde kuyire ka sama mpote ba kuwonde bawo basabo unsana ba nchibiji rwa wasabo ale beno baba lusongele njila ya ibi balu chimuru ni bawo tamona chini baba yogele nzambi niko bawo kaseka nzambi ko bawo kama mpunge nako bawo Ngeta Buna beta belna ntima conscience ka tribalisme ako ka racisme ako meta sa réclamer droits zetu tu ka kuna kwa tu réclamer mpungu tu leo kasala bizobako kasala ba mputuko ka bete benu kwa tu kujisarla kabu zoba buzoba ka tula ka ba tu tula kabo bumputu mpe tula ka ba tu tula kabo kata nwane ka tutantamburla bu mputu wo mundele nzambi tala mundele kan nga chitu silisa yirigiri bomba atomique ndombi ndomi tabu tete ka sala ndogonda ngatarankaka
maila maminga mabiba ka ba yirikile bubu na mana virus be kata ko yiriki je fukisa bantu babinga kandi bakalo ko sensango chisansango ngebeni tari kuzola ko sansango muntu waka bunga pampefe na kwa na tata mampu buna meta ko zonzele ka revolution akwa ngata bakulo ngata banama yela babu babe ni myabe katata mu réseaux sociaux video duka sta duka ucheleka babe katata ukuna kuba unini bantu ka bere bere ucheleka warta mu nambe karuta kala mani mako nani bibu simbir la kalu simbiriri nyam bote ni mi jimba kana aka mun chinu nyam bilu simbiriri chochi cha chichi beti bakiri rimu mukabula choka buta ba hata tizabla ko pina ka tukala mani aka kwa mbiwena kawa mbote na jimba kana kwani chari chachi ya kempa vita lumutsa uti mpevu nyeto kalomba ko mama baba so kalona andra nwana benu yabarke nda nwana munambandu muna nikishimi yama bako bilisarlaka kikuimba kimpasi nchoka tomotata mana ande kilisarlaka bwelo na lemba ndio buta na bulama nanga bekingunza ni bibi abia nsoni lemba ni dio tamo ko sara bulka mo tamo kan samburu yandi amboka no champila banka ka zete ni bobi sa bero tamo na buta sa mpelo lolu sansu la kikulu ciao ngeta ni bobo chikulu ciao bero ka luzeba chikulu chelo ko chalo munangu rabuna woku ndizonda chikulu ro satana c'est satanique oyo mpevu ya satana on a perdu le fils de Saint-Esprit, le Saint-Esprit que je prends. Même le temps qu'on commande le Satan. Ça arrive dessus. Ambe code yangene maku. Tama na santumana kurunti raluze. A kurunti jimbu tachi bite. Ko le shira chebeno chimene. Am passé le waji tomo tuka. Tala Jésus yani ka ko ba ko makuru mu l'univers. Moni tambula kuru. Tala kurwa ni yani kako abako maga kurwa mtele chakabo kurwa denadi yaki ndongora kimpevi dabu santo kaba abatatu babelewa waka muyivi tumpumbulu waka tumuyivi waka tumpumbulu bayuri ngano baba tatu babole vula na bavukise kali wundu no yandu vukise tumpumbulu akurwa babele baba tatu bene bini ngaduze donc buna baba tatu basambiri bana banzambi baba tatu biriya mungu wetu la kurwa baba tatu bekse baba tatu bana banzambi Talaga braba na zanga banda batula kuroko bumana zaba tula ko. Hai. Chia. Chumpumbulu gwe bawu akruwa birimu komaka. Ngati boba kaba siriba basunga mabalo babutu sarela. Chumpumbulu akruwa beto azanda kunata mona kutsoka mbasa batima bulu bakushikiriwa mo yo basiri kuna muchi batele nkumbu sanga. Bazeche ka chumpumbulu bashikara. Ko beto ni bobirisa. Kwe bawu materi bakugwira kuna materi bone ushiriki nsuza bakugwira materi tijala bakubaka nsuza sire materi tebufwa boko babagara babonga bele komaga kurwa izara tarabero so mfumbulo wagondi besa kuzulumbo nga twatu momo na bele ba twatu batumoku zimbu tazibitse na bele zatamule sirimu kimpevi kaluze byako mwendo buna ushiriki minu ando ko yanso nikolo ko yabake nokutabanza mpasa na kucha ule futu yika kwa mpasi muni tukutaza bako jimbu tole nyango na ndo kwa chifutu kujika Ojezo tu fuila masumu metu kuna wababa fuila tia rien na mawa boga ngosa tumuna levo eno tangu ifona tabuchele kanta kaza abeno kucheleke una kaba ruguna ambala funda ai bampele mbaba zebi lumbucha uchikaba tata kuti bungungu bado zebu nkana mani makana tena bucheleka niko ngata kutona bungu mpata bataba sotu munaga Ibura wanogoke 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 tia kumabale geta bambuta banengo abolimisa biso zapinza bosolo esengeli tolobelango oyo komitango na biso bayindu koboma oyo babomaki ya kimpa vita ezalaki kaka mpenza mabe ya mondele po bango balinga bakomisa biso bazoba biso toza bazoba te eza nde bango bato balinga bakomisaki biso bazoba
Pona tango wana soko bamoni moto azana mayele babomiye. Ti lelo moto oyo alinga sala makamba malamu babomiye. Alobi bosolo babomiye. Me biso pe bayindo. Biso pe to lati pe buzoba. Ozoba ke makambo oyo nazonzima ezaka mabe. Okangami nango. Ona kosala ndenge nini? Anasina kota na kata makambo ngo. Na kokalusuko bima. Me kasi likamba malamu oyo penza ko bikisa bato. Oyo ko bikisa pe bomoina yo. Pona kosalela ngo na bosanaki. Nzoka ndezalaki boye bamuta banengwa. Me kasi oyo komi tango sengeli to lamuka. Sengeli to lamuka. Lelo to komi konzima kaka makambo kilikili. Soki to tali. Oui. Babaka Yesu na kulusi. Me kasi ko baga wana azalaka ye moko te. Moyibi azalaka wana. Kuluna pe azalaka wana. Na tango wana bango bala kosala nde. Soki osali makamba mabe, oza mobali bakobaka yo na kulusi. Soki oza mwasi, oza ndumba bakoboma yo na mabanga. Ya ko ndeka ndenge wana. Epai na biso awa mwana mobali soki yo penza ozosala makambo ya movuzo oza na mobulu bakomema yo na zando bakozwa bambanzi bakoti yo bambanzi na nzoto batimoni libolo na zando bakunzi yo bakoya kolona nzete oyo bakobenga musanda mpona oyo bakotikala babanga bazala na bomo e bango bakobaka bango na kulusi bake kulusi wana bakende kotika yango na likolo ya ngomba mpo bato tu bamonaka bambuta bandengo me kasi bayi kokosa biso oye babaka ye na kulusi mpo azalaka mwana nzambe me bango nyonso wana dongo na bamiyibi wana balaka bana nzambe bambuta bandengo tofungola miso tojonga nsima te bambuta bandengo e bayi kokosa biso lisusu ye akufa na masumu na biso kato ye akufa na masumu na biso te kasi ti lelo masumu ezalaka susu te C'est si là. wana eza lokuta tofungola miso biso tozalaki na mayele toza mpe na mayele me kasi tomikoti na buzoba ya mondele awa sikoyo tofungola miso tobanga yango lisusu te eza te ke toyina bamindele te bango baza bato me kasi eza nde toloba bosolo toyeba bosolo tosalela bosolo mpo biso mpe tokende liboso bambuta banengwa buta bango babanda koyiba biloko na mabele na biso ti lelo botala mabele na bango ndenge ekoma me kasi ya biso etikala ndenge nini esengeli tofungola miso bambuta banengwa bolimisa biso eka batata na mama ndembo katuzonza bobiko ka meso kata jubuleno Meso. beto de sumutina tu tina wabonga mpanako wazenga tisambiri wazenga mpanako kaba wisambiri batatuma bazenga ba wana bakanga bongwana muyinta mpefu ka irisalamu bawo gibiriko timu ne bampana za babu na lusambulu ka bantu bataba honda bataba timu bataba kanga sheni ka batata samuko taloka batatala tayindule tseno fosto mukatranzo no mpanako batakanga mishinga telefone nako lentala police mbila ka kutatala police mbila ku bunke mpanako batakanga mishinga tala kwata tala senga pe complice kutambula ko batimuna mpanako ngene wo wena kabuna bayijiri ba missionnaire na bakula babonso nimbuka mushi na birigwe taburi moko bungu kwezo katuchi na uko ulobo sambula bakiri mambu buna chari tachingi beto tata watu tekama nima bungu buzoba bwingi tusaka nyuma mayela katuta mesila ngolo nya buzoba ngolo jingi nsaka tikatutala kwa chinene giri botamana bonga degré sacrifice c'est vrai ba komena kuro mpashe katamona ba komena nsonso mpashe katamona bona wo bata bonga kulu lembo tokolo ya lutambi luyiri ntanga uyiri tiani naka tutako naki mwana nketo nsamwa kana mwana kana mustala degré sacrifice zonzela butomo terana to mwana mpashe nani bonta samoka shiri ba mola mpela ina tala tizingura mampungu we kwa nje juste correct ila amour mola mpela ina buna bigire kwa wapaka wa satana linduleno buzonga yake mpa vita yande mwanchu kwa wili Tangu kwa tuyindula balonga balonga Benukanuwe Tangu kwa tuyindula Baleba balonga balonga Benukanuwe
kimoko beto katuwe alongela mubunzonzi beto katuwe alongela mubingana beto katuwe alongela mubingana beto katuwe tangu kwatuyindula baleba balonga beto katuwe alongela mubinguma beto katuwe alongela mubinguma beto katuwe alongela mukunga beto katuwe alongela mukunga beto katuwe Felisi kimpavita Chijulingo sololo lwavanga Avanga manza Eja. lembo na batatu na mama mutakwati bana mayela kona ni landi kwa muntu ndobo zonze la lusanzu lwako c'est pas biblique kanga na republique du Congo mo bible abazonge Katu. kanga katara ku mpasire na kamo bible ta ko ya dingla mu bible ka ba muzebi akole Congo malonga mu bible morena Katu. o chunkuka vola ngumba Pierre quoi? C'est pas biblique. Il y a Jean. By Jean. nyembe kaluta yindu lako kaluta yindu lako tisambu ko sila mulumputu bakaku mputu baka bele tsuko kabulu mputu ka sambela musile musile sambela muswirane kabwa sambela muchiteke muchimboshi muchibembe muchilwango muchiyaka kabwa bonso ni mutilare na sambela kawile ngura lusambu lwangelu tula kana kazura ngebenu kusebara sambela ko kwa sambelo chiko ko sire tsakani sambu tu mushuko kwa chabutukila tena kwa sambela tu muswirako C'est pas biblique. boka étranger munitu ngebenu me étranger bankanekene Ushimura Kongo wangani kinye Konfumo gimba Ngo wangani kinye Kisamira jaga kinzeza ko bankanekene Ushimura Kongo wangani kinye Konfumo gimba Ngo wangani kinye Kisamira jaga kinzeza ko kabuyayo kaya sambere mabundu manzenza mamindele ngefumo kembango wankanekene tisamila jaka tinzenza ko bankanekene Ushimura Kongo wangani kinye Konfumo gimbango wangani kinye Yusamila jaka kinzenza ko mabondo mamindele Rukota mabondo machelolo kwa mfumu kimbangu wankanikini tisamila jaka tinzenza o bankanikini banikini Ushimura Kongo wangani kinye Konfumo gimbango wangani kinye Yusamila jaka kinzenza ko bakanikini Mushimuja Kongo bangani kinye Konfumo gimba Ngo wangani kinye Kisamila jaka kinzenza ko ekasukulu Malongo tukuba mane Geta ni mutebuti mpeve ya salamu ya kimpa vita mukarsa bishi Kongo mubu ndumbi kabana lusansu lwandi kapakula lusansu Rwandi kadatila di tata mampunga kanati zoba kwa ha ngeta tale tseno kwenu bawu mukokota kuna nzwandi nisa kwati defo kataku defo chima chako kashiri bonga bukota landu kuna nzwandi kakuwinda mbatenge bukarsa violation à domicile kabunako Geta. bawu ntsakuma wataku tukangela mishingano jesheno batatu wondela kumi toto mi abedobe Bedobe. ba ina cha article batenge Aïe. baba c'est pas ça la droit ale kaluta yindula ko kandombi ako wel bubu bata bonga ba ndombi bata lo samu mamba
mentata na mwampemba bana bataba taba igre ba imigre bataba boga ba lose mamba na mwampemba bamindele ka ku go bete ko ba kota ku sisi yawo bizi ku tota bete batako tu wondo batako tu boga batako tu kaba kase ina duraga inako kanga bukonda ko tarani buno bana mukanda bakiri mambo mukanda ko ngonda tatu bukuna ka tula ngonda bya katira mo bakiri mambo ka mu fraud kaba beto bi sakanaka kwao ale bere mboka no kase ya oye Onani basolele una yalenza yaye Gonza una yalenza Onani basolele una yalenza yaye Gonza una yalenza Bila pase Ila pasi ya lumweni Aruzeiko banani baluko dede Zozo mangu za toto wa usuka penzi suka Gonza karuzeiko Ngeye tata Gonza karuzeiko Ngeye mama Gonza karuzeiko Suka misuka Mikembo mianza ya ikamina nanduko Suka misuka miamunza Eka sukulu Echa ngeta bamutaba nema bodinisa biso oyo fumu malanda awuti ku manula awa ni oyo penza elakisi biso bayindu esengeli tozala na mayele bakosi biso ebele penza kasi lelo ekomi bango basali makambo na bango soki moto ayibi eloko olandi na ndako na ye okoko zwa eloko na yo bakobundisa yo kuna relation ya domicile ayi kobundisa biso na kati ya lopango na biso me kasi bango bazotika mabele na bango bazoyaka na mabele na biso babomi bakoko na biso mpona yo ozosala mosala te bakati yo loboko yo olingi osambela losambo na biso te bakati babomi yo bakangi bakoko na biso bamemi bango na mabele na bango wana sikoyo biso tozomona yango te tozoyeba yango te bambuta banengwa kasi esengeli tozala na mayele eza te ke tomona bango baza mabe kasi biso likambo na biso ya motu yande toboya makambo na bango oyo tozomona ti oyo eza makambo ya mabe oyo ezomonisa biso pasi bambuta banengwa ni wana yayaki mpa vita bitumba na bango ezalaki nde ni wana e biso mpe na ntango na biso mpe esengeli totelema mpona tokende liboso bambuta banengo abolimisa biso Lukuba mandombe endombe lukuba mandombe kasinza yendo seya nekuka lukuba Lukuba mandombe Endombe Lukuba mandombe Kasinza yendo seya Eka sukulu kutala tone na baba tata na mama oh ati nsatu balongo ti Chia balongo ti Chia kutita na lubu tachindene balongo ti Chia lukuba mandombe endombe lukuba mandombe kasinza yendo seya nekuka lukuba Lukuba mandombe Endombe Lukuba mandombe Kasinza yendo seya nekuka Eka sukulu Echa alongo tukwa mane yosini mutate babanga nkisila hapo babongele kasamu hapo ka ibuka utewolo jaka tuwaka ya kimpa vita waishi lwata ni tu ha nyene mekasala mutini tukatuna bezalanda muntu bukenda ndunji kilunji nitu esprit ama esprit kilunji kaki sumuka ka kwa bono basala to tata bono kwa tiba kizingu cha kucho wa uleka kala mwela to sumukinaka amu to sumukinaka nito yimpa masumuka zebe andi moko yandi robo kwa tala nito masumuka zebe ngamvumbi ole ndalanda mambo le ndasa juge ngabo ka labiri buko buka firi bibi fina buka munwete ni jilaka kwetiri tokola katoko la morgo wujitoko zonda boko futuko kare kumafa tako na babo saka zebe andi mu samu kamu tumaka nani mwela c'est l'âme mabanza mantuminike kasebo yandi robo kwa
Mabanza tusumukinaka. Mabanza amusaka mojeri. Mwela saka mojeri. Nchaba tatu nchima wambiwe nani. Nsaluza mbize nani. Bubika mabanza mabi. Nsaloje bimpeji suki. Butanta manana mabanza mabi. Nsaluza jibimpeji moneke na katiraba. Nyama simu ponsi ni tu kaka. Mungi zetu. Chaba takati tufuti banze la kwa mubu. Bote. Ngato yiri kwa mpesa mwe. Niga watu ni. Nsango batata na bamama. Mama kimpavita. Kalo dinga ni luta luande gawa. Luta no photo. Photo ya mfumo kimbango ye mfumo chwawe. Ya batata kusagana batata nzungu zo mu tambu. Ya foto mama ngonga men tambula kayo. Foto ma kimpavita men tambula kayo. Kayina ga. Kayisa baga. Mena muyula. Kinani na photo. Ntalanda. Mboka tuboso basa jango boka jirigri film mande ni shiru photo shi. Charisa chingi teneno lemvo no kati babu tena ka yindu lelo. Kimpavita kenani na luta luto kenani na photo ko Geta. Lega ana bonga photo i desene muntu ko jina tula nga tuno ka desene shi yana kwa tena. Hey. Mente musa presenter ku l'hôtel mena tani mpefia bu yaleka. Tia. Yiri. Kaye ya ndu jongura photo andi. Bichuwa Geta. photo ko ye kimbango pe. Ye wata zondra nandi kimpavita. Telimeka ni sasa photo ako nzeba yo. Bobu ni moni mena ndere mu desena. Mama ngati desena ke tomena. Ngaba me ukisi mu nega nega nzeba desena ko njabu tuta ku matu ku décorateur. Ka desena meme ndoshi ndoto lo me. Men ndoto lo muntu ndoshi ndele ta ku dessinateur ka desena muntu ndoto lo me ndoshi. Bota banze ni sasa miyila mawo. Kaya ka dessin animé. Décorateur kola yani bendi kan munne mboka mu desena. La kan pe lembo ya lembo bana batere ba munne. Kanga ule bango la ko muntu ka desena. Tande beka boka fondele ko décorateur kan photo kan desena ci tata na meno e bukeri ma basibire na ne masa ma bundi mere na ne bu ma ala ngati na desena. Mba dugu sa jiri tata na meno. Anti porteur robot. Kani lengo no timino katina mu dese ko ye Geta. katina mu photo ko ye Geta. timino kumu Chima. ya ndi ba jika ko betelu tingana cheko ni tukai faka mwela ka wu Fakako. mbeve yina salamu mama yin buya lumbo fwa ba jika nitu bubani yegesa nitu mbeve na mbandu ka mbandu sala yi Sala. bete ne toka ta lomba mo mbandu ya lumbu chawuti bende ba mama bena kikesa na kinkenge tuntu mukeno muki mama na sala kabela ndukari suka kuma mama wo mama sukula kwa nzungu wo lamba kwa wo kani foto sala be sala bantu baba Soni. ka bu shitu kulo sandi bunge bakuga na mpwa sasa na bu shitu mpe kondolo kani bu shitu mbo bayila man sala nda sali kwa na bu shitu bwa na bu chini geta cha kwa tireti mpeve ya salamu kimpa vita bete nyoka tujivuka naga waye kaka ndona Beatrice ako kanchimba ako bulunzondera nchimba nkarili kwani bulunzondera dona Beatrice kanchungla ko bagila batemu ko mpelo pande na vandu kade kaka nakadingila kakasa rusansula tula tata mampunga katara bena kongo meno ningana ntaka mutambulira tuwisana Geta. mwana wa nkento uleti gana nkayulu bamu yoka meni gana ntaka mutambura mimi kaka minana ka kwela ka lombo kwela ka nzina kuna ka buta ka lombo buta ka nzina kuna ko ntini bagila kuna maki mpavita mwana ne kana mwana ko mentini baganze Yakani. mwana onda kuzukundikila ko kuzukusumbula lupango Yakani. mesamu mina mesanana mtambika tata mpungu meni mina nilanda mebe bubu ntako sebwabu nina mbote bongeno kadingo tata malanda boka lwa tabi nkuchibyo ka sakebu zero nagu kubaka chima bonga misamu nyona mpeve ta zonza mu meno ngeni myo samu ni myo bonga ngabudinga tukangana 5000 mundu mnu kana 5000 bi lembe no musambila zero nagu mo muke mpeve mlanza na muki Peve. wo musuni mboka mlanza na muti suni lumbuti samama na boko gata ba politicien ba telama balana musamoka boba yiri kilaw telawo mushingu ba militaire ba telama ti sambiri nchika sa Sambira. tukika cha sambira ka sambi
confondons pas les choses. Et les mots sont là. Il faut que c'est mis, mais ça. Mertalande, que tu me choisis ici. Buna tabeno muluzabu ngana ndombi chizoba musala tuka kuna bandwa enda chikuti ngana mpasiza ndombi bosi lenda katukila lumbu chawuti bu nzai keri abandwa zero amagambu tokena kakona mtu futu nyonga na banandi ku bungu toto ukanyingana mtoto waka sengo moka babena mayela bubi zoba kataba batela mba balanzela batekna na tele mfumu kimbanguti ndele ngombo kala ku katari yako tamna ntango ndena tatampala mundele mbo fuka mana ndombo ka ba mundele mbo ka ba ndombo mfumu kimbangu akatele bubi mbele mundele ndombo mbo ba fuela na kuma chono ka siriti mbanga mpe kulo wajirika tunta pe yiri buna batata na ba mama mimu solote buti tabenalu za meme mishiritata mpungu mino zonzelani zonzela mekani chinami bungunze bithi membe catholic kona ba bathemba na ba bamphaza bomba ka bathemba bathi ndembanga tantatiza meta bulamananga ngunza mu 4 mois me ba sa consacrer bulamananga ngunza mbutukiri mu août septembre octobre novembre le 24 décembre le 25 décembre me va consacrer bulamananga ngunza que tu peux entendre comme le cas n'était beaucoup tout le cas ne vous avez pas ça msaluta meno munzile bulamananga ngunza ni sarla bune terlo comme le cas ba ko futa fe bako mimi ne tula tata mfungu ni munjila mo njobu tsala bulamananga membe ku baka ko kanu ko ndako reveil ko kanu ko ndako ba moru mako tu armée du salut mbungu tu menene mwamu nerta landa bulamananga ngunza mana bara di bini beta sungikaro Geta. de mana bara di botene motu Sangila. bungu bele baba lutata ti beba sunga mangu na mabundi mabeto binzambi batata na batata wa mana manukuna bakokula Ewe. mpasa ntoto chonkaga nukuna jituka bumi sabaka Chia. koko lusikira la beno ngula lusambulu mvuandi nukuna chori tuka ale beto da sabu nchungu bote banzambi nzambi kani beto alutela misami luvukila toto mono yindula Oh, kongora chifotoka mumbandu ya bakulwe. Tukuba malulwenga. Kongole jivutuka mbandu ya bakulwe. Tukuba malulwenga. Oh, kongora chifotoka mumbandu ya bakulwe. Tukuba malulwenga. Kongole jivutuka mbandu ya bakulwe. Oh, lukuba malulwenga. Tukuba malulwenga. Kongole jivutuka mbandu ya bakulwe. Tukuba Oh, kongora chifotoka mumbandu ya bakulwe. Tukuba malulwenga. Oh, lukuba malulwenga. Tukuba malulwenga. Kongole jivutuka mbandu ya bakulwe. Lomo tukuwa mane. Beta. Mbuta manengo aboli msaliso. Matondo. Kasi lelo bo esangisi biso awa na kombo ya Kimpa Vita. Ezate ke oyo ye asalaki na kimosuni. Abala te biso toza kuna te. Abota te biso toza kuna te. Me kasi biso nde oyo tata mokeli ataka na kati na ye. Mosala oyo ye asala. Lelo tukome oyoka ebele moto na moto akoya kolobela na ndenge ayokaki me biso toza kuna te mpo na kati ya moto toza na oyo tobengi esprit molimo toza na oyo tobengi ame esika nyonso ya moto evandaka bolamu na yo mabe na yo eza mpe na oyo tobengi mosuni nzoto oyo ya mosuni oyo ye ayebi na ye likambo te ye soki akufi na ye akoti na ye na mabele me kasi biso ni mosala oyo ye auta kosala e biso mpe esengeli mosala wana ekufa te mpo na kufa oyo ye akufaka tata mokeli atikaka molimo na ye ndenge wana te moto azotumba ye ya kotala boye na miso ya kofongwama anesthésie te
bambuta banengwa me kasi bamusu bazokumbisa kama wa te mais ani biso moko bayindo batutokolobela yango bambuta banengwa nuwana pe bomoni soki lelo toti kitalatala photo na ye awa te eza mpona na ntango wana ye azalaka na ye na photo te me kasi tomoni badese mpe ebele bapesa ye mpe bilongi ebele te wana biso tolobaki biso tokozwa makambo oyo ya bamindele te Django a joué film akomi Yesu bakomi kotia na bandako bakomi kosambela ye kasi biso soki penza photo na ye eza wana toko me lokola eza te wana bomoni ke ya mfumachua eza ya mfumukimbangu eza ya tata kusakana eza ya batata nzungu po bango wana na tango na bango bazwaka bilili na bango penza biso pe toyiko kutango bambuta banengwa esengeli tozala mayele biso tozofinga lingomba na biso me kasi botala makambo oyo ezosalama na lingomba na bango oyo babengi catholique tokobomba mpe kombo te kuna epai na bango ekomi christianisme batata na batata bazosala libala bazobalana bamama kutu mpe bakoti mpe na makambo wana bazosala mabala me biso tozondima makambo wana tozolanda losambo wana tozofongola miso te me biso oyo bato tokomi oteya makambo oyo mpenza ekosala ti bomoi na yo ezala malamu wana eza wana te ni wana mfumalanda alobaka mikolo nyonso lelo mpe alobi yango soki ngunza eza lingomba ya mabe eza ndini biso bato tokobongisa yango tokosala ti ekoma ya malamu soki eza mpenza ya malamu biso mpe tokosala ti tokende liboso na lingomba na biso etombola biso bambuta banengwa nakanisi te esengeli tofongola miso mpo na lelo tozobenga molimo ya yaki mpa vita eya kosala na kati ya bamama esengeli bamama botomboka bosala nyonso oyo esengeli bosala me kasi biso bamama soki balobi ke bosala nyonso oyo esengeli bosala okomi kobanga lisusu batata te bambuta banengwa botosi ezala bamama bosala kasi botosi ezala tokende liboso mundele mpe akamwa biso mfumukimbangu alobaka yango mundele akotika mabele na biso akokima mabele na biso mundele akofukemela moyindo mundele na moyindo bakobalana me na ntango wana yo moyindo yo okopusana pembeni na mundele te soki oza boyi te soki oza boyi te mutuka oyo ye akoti yo okokota yango te bambuta banengo me lelo esalami tokomi komona na mosala mokonzi moyindo mundele bazo tinda ye epai ya moyindo lelo tozomona mundele na moyindo babalani baboti mpe me soki oyo Mfumukimbangu alobaka na ntango wana ntango akosakola yango bato bakokanisaka ezalaki aliseki me lelo esalami ilingi olakisa ti biso mpe tokoki kosala mpe ya motuya oyo kosalama mpe na bambula oyo ezoyaka bambuta banengwa oyo ni mosala na biso yayaki mpa vita asali biso mpe tosala ye azalaki kaka mwana moke na 17 ans ye abandi mosala lelo soki totelemisi mwana 17 ans awa nakanisi ke na mosala oyo ye asalaki na 22 ans bayi koboma ye biso mpe tokoki kosala oyo koleka bambuta banengwa bolimbisa biso benda bukwenu nakaminyani turakilise amen santu mebuni dia gazu njiri nzoza nungu nyini nsamba utufokolo tulomba lumwangisa nzinga ni kominyame yoka
Malando mkatele kogota bila kuluka. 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 Ingeta. Ngeta. Muzolote, hein? Tatambula MPV, hein? Ngeta. Muna muntu wana na MPV, eh? Ngeta. Karushiki la kando kwa MPV za mpana za nenu, eh? Ngeta. Ngepe MPV na kwa wiri, Ngeta. Meka nishiki la tata choko. Tata kimbangu kuta, mama kimbata kutata kanani tata kanani. Meme chishikiri la. Ka, mina yire kabao memi bote bonga mfuchimia, ha? Bonga. Ngete bachomba kutukuzo za mkongo. Kato. Tata kimbangu kutukuzo za mkongo. Kato. Amina mika sa duksa. Na MPV na linduku isalamu nitu ya. Maka na MPV isalamu nitu meme sa buzo bana. Mbobo ba. Katu. MPV bana maila. Kwa wiri ya. Bana kutu mfumu. Ka tara buzo ka bonako. Salu kati. Mako. Ka bana maila makuni wakunwa anisa kwa nungisa. Nungsa. Babu anabu solo ta ko na maila ko boko alu. Ka bana maila solo akuna alu. Buna MPV tu kana tata mampungu tu. Le ta tombe yo betoki mboko ta sarle nga mona mtane bankaka zetu ba ya sami cheno bielo ka bata ka lusako mona ko nemu Yasu. ka beto lusako mona ko ka buta te ka lusansu beto mu yasu niwa kota ka beto ta lulubula ba beluta ko tu mona mema lana ziksheno ka lunkanga mebe kani kala manima Ngeta. bugu mbaguru mebe ka bata me kuntela kan ta metanga mu livre ko levo no kama shika kanja ko chuguma nzeli metanga umuntu wala kundongesa bobu ntaza kalo myabeni mitaku kurija apa mense na kutu kala na tafutu landa buzengo kwabo muntu we mitamu na mebeni na samese san bungu chingandie boka tele bunya bonga mine beyandi kabu bako Ngeta. ngambani tsansangu ndoko na kotata ngana kutera ndatera nda zonzele bunge wala tamisa umyaka ko ka bantu na china tsaba ngoni ngoka bantu na china bungo binge bubu saka kabu bako Bobu nzabri ni yiri ka galu yiri ya Ngeta. tambule beto ko jati bukala be lembo kwako ndano komini yako meka zurani dia kana nzono ni nansamba mpusa pe ko Pushi. ni pampe bukwebe Ngeta. bumpe ni salatu fote no Sala. sambila sambila kalvula ko diri mo bunsana sambla ta sambla ni ka jira ka ta banza ku ngura ndoko beka ta jira mu sambla masaka za maduka hana kusa ba muna tinga mwana ubutiri msato nandi ka jira ka ta jira ka tata ko mama msato nandi alangi saimbo yo kubaka Katu. zonza ba zonza mama men msato nandi nzona jaibi kuwisane kalbanza kanu tibu jila mpasi bu joka bu jila mama tata ni charta mama ngura mbata ka kanga luse ngura ndoko to mu bangaji beto mi kwa tutaka Ngeta. Samé naku losa tata ngao kunsala ambaka mpasi ta ko mo bona bwe me boka ntambikila ntoto nsi ngati kumona ya samicheno nzoro waku ntela ngendunja ngatula munitwana nzoro waku ntela ando zukuloto kasoko tala kuloto ka ndo zuko chiyula kuma kwa ya sami cheno muntu na muntu tabika loto ko ndoshi kakutela kadi kundoshi amengele nukuza ko menta mutele ya no mutsami na wenandi tata wansuka mana tseta meka yoka mikayulu meka nimpata kasako Ngoto. ndikukotele ngatono bakunjoka alingane manima kako azoba nani Ngebe. yakambo tuntumbuka ngebeni Ngeta. ka attention pila mosi Keba. ntanguza ka uta kulonga mami botenge mami bitama mono batila ka tanzo lokumbatila ka tamka quand tu n'es ta kusungika alo ko yirika buna ko botera buna tamana ni longi mami bote simba mi mami bi kalami mayela meso man kutu yika sana ba ko yika sengo kulonga wa metalande Ngeta. kana tuna nti nakundonga ntseka kundongesa ntseka kungana ntseka zebu woka luzonze la kanje Ngeta. mwana ni kabawa fyoti kakutela sa muningi nukutulanda nidi ba yeza niti batilauki kakutela sa muningi nukutu landa ngobutakela una cravate kanuku makwela ame malanda ntanguza kanse di cravate ba wonse no poche safra kan kanga shigiriri meno ntakudira njenge ko kawo wo se lwata kan sibandi ko patamani kontali bureyina kozira tere munzo ya fuluka ka meno chilwata nzaka ngeme ko atali lani yani liyanda
nama chauffeur makama ufume kama kasakota nama ungeta mwana ikameni ya yani uzi paparla kwa nge sirtini wata kusumila kan tuseka woka yandi hapo nge yani mu kamno kan chauffeur kwa nge gonda kan bolu bona te musambe beni bakula mu mpevu ka wiri Geta. mpevu mo yigusungika Geta. Beve yakin pavita ta lomba ka yakin pavita da sunya ka wiri Geta. ya ndio mu yoka abu Ya. katuta mu mona Elubuke. Elubuke, lubuka, lubuka. Kangari menene nsende. Elubuke, lubuka, lubuka. Kangari nsende. Nandombye lubuka kwaku. Kangari menene nsende. Nangunze lubuka kwaku. Kangari menene. Eka sikulu. Echa. ngeta bambuta banengo abolimisa biso ya solo oyo mfumu alobi ilakisi ke lelo awa batiaka elika na moto te biso awa tuti totia elika na mfumu achuwa te ti makambo na nga nyonso ni mfumu achuwa moto akobongisa to mfumu kimbangu to ya kimpavita te kasi oyo ya malamu oyo ateyaka oyo asakolaka oyo asalelaka ni wana si yo soki ozwi yango osaleli yango ni wana ekosala ti okende liboso mpenza ofongama na yo yaki molimo bambuta banengo lelo tokomi omona ezala batata ezala bamama ozwi mwa likambo moke oke epai ya kingandi atelela yo asala yo mosala ntango mosusu ye ntango azomona nguya oyo eza na kati na yo makasi ya losambo oyo eza na kati na yo akosala nini akomi kosalela yo ayibi nyonso ya yo otikali pamba kasi esengeli tosala makasi na biso ni wana lelo tozosenga molimo ya kimpavita tozosenga su ya kimpavita te naki mosuni te ye lelo tokomona ye lisusu awa te me kasi molimo na ye wana bolamu oyo ye atikaka na biso bayindo ni wana ekosala ti soki tozwi yango tosaleli yango ekotombola biso ekomema biso liboso bambuta banengwa nakanisi ke ni wana bateyi biso mpona lelo ni wana likambo oyo ya kimpavita abundelaka mpona biso mpe tolanda nzela wana kasi tolanda yango biso mingi tomonaka yo ntango ozomona moto alati malamu to libanda eza malamu okanisike nyonso eza malamu epai na ye okomi komitingama epai na ye te yo oza na molimo talaka nani esika ozokende likambo oyo olingi osala ozokende kosambela kota na ndako sambela omituna yo moko nzela ozolanda soki eza malamu yo mpe molimo na yo kolobela yo bambuta banengwa nakanisi ke ni wana mfumu malanda mpenza abombelaki biso na oyo etali bilongo na biso ya lelo na oyo etali kufa ya yakimpavita bambuta banengwa bolimbisa biso Tondi. Lande nonzila yo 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 lande nonzila yo bakulu beto basise yo Lande nonzila yo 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 lande nonzila yo Ota lande nonzila yo yo yakimpeveta lande nonzila yo yakimpavita wasisa yo Lande nonzila yo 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 lande nonzila yo Utalande nonzila yo yo yatikulu utalande nonzila yo bakulu beto basisa yo Lande nonzila yo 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 lande nonzila yo bakulu beto Eka tukulu bambuta banengwa bolimbisa biso batata na mama chilio lemvo bichini tubele bichini tokayoka webindende banengwa bakuvikiri mandanda batu bangurula mpasisa ya kimpavita buna mchichi nicho tukalanda nicho tukayoka buna tuane nonkunga tete banengwa beyilame mkota mumbaji buna tata mama chilene Tondi. La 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 la
Yakimpavita wakubama, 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 yakimpavita wakubama. Uni mama wandoke, Wechikwiza kwe babo, uni mama wandoke. Wechikwiza kwe babo, uni mama wandoke, wechikwiza kwe babo, uni mama wandoke. Wechikwiza kwe babo, yakimpavita wakubama, yakimpavita wakubama, yakimpavita wakubama, yakimpavita wakubama. Kuzakale batatu na mama. Tufanzi bambuta banini. Ingeta jina kwani utama uno jina usingano mwana ishisenge tekolo tuma tekolo ndamba kesa bazimbara munatsima ndila katia jina mtu mukabu nakunga bazimbara munatsima katia ndishwa kunga Noko batata na bamama kwa binene yeye tutondele ingeta na kicha lolo inaja mfunu inaja kinene boke inaja pizza akachireto una bandu ijineji yokele ibele mbanza ko wabu mekama Kongo ibele mbanza Kongo ume kama Kongo babini bayokele tete beto pizza bata chinga na chi chibaka kantu ichikoka yego beto bwabu tujiri fwa ngana nchafwa tujiri jaba kulukule kalumuchi tuna kakengo ya yaya kimpa kya mvita yaya kimpa kya mvita yaya kimpa kya mvita fanyira yanje chibibeto utona bisi kongo tuna bena kongo tuviri kongo tiangu tufunizaba usanzu wetu tufunizaba binsamu pele ko misamu ya yoka mtete beto kutuka nyonya yoka ninyo tubagila luzabu na mi bitama baba na mi nga chitwa saba kwenda kumantwala nika saba monamye kushiri ntwala ntakuza kumantwala na chitwa bana mayena tabana ngangu bunoko landa toka bichini beto nimutotele nchi chitwa wenu kufi yaya kimpa vita batuzonzela mumine mejiri nanti akachireto uno ko batata na bamama kushire tutondele Bambuta banengo abo limisa biso. Boyoki bongo mbuta mawono awuti komanyola oyo elekaki ezalaki Kongo dan totela lolo ekomi makongo ekaboni ekomi misato mekasi niwana banengwa oyo bomoni bango bakoyebisa biso nini elekaka pona lelo ekoma makongo ezala su Kongo dan totela te nini elekaka na tango wana na mokuse banengwa bakoyebisa biso bambuta banengwa bolimisa biso. Jina Kisonga kwani jina mama nganga ya nganga bajila wishibungu mwana mbembe. Jina Kisonga kwani jina malanda wishibungu mwana kwimba. Jina Kisonga
Jina mama kutaluje tata ngibeni. Jina mwana ndani. Jina Chisonga, jina mama Malande Mamalala. Mwani Kwimba. Yaya Kimpaweri nanye. Yaya Kimpaweri ndumba mama. Wabutuka mchana bala baba nsoni. Ramanima waijibakula bungu jamutambikila tata mampungu tulendo mkanda ndoni. Mchangu katela mane mulwengesa na munwana mvita mpulusu mkanda ndoni. Umbandu zayoka babiyari bamanga tambanza Kongo. Bauna bankaka zetu. Bashisa bya beto babonga bya bao. Nyinga changu ya vita katela mane mukari sambanza Kongo na muvutula lusantu lwetu yanzi wabakula wasarisa mungangu zanzi changu pamuchimu Yanji watela manempe mayala na mazalbi Yaya Kimpa wajoko mupungu jange na meno ngana bedo naku watu lenden Una uturi mana wa Yaya Kimpa vita wena nani ni muzaya beto mumbandu itwenena ngana nchi tufoni shimba nchi tufoni salira Yaya Kimpa vita watela mane wa mweni mupungu beto ngana beto mumbandu ya beto ncha diamu ncha chima encha maigela kama nata mukanda ndombi pele ko munkangwa ni tutele nchi beto kumija mina tina beto bongele mweso Mone. Kumija mina Yaya Kimpa vita yanji ukabutuka wayenda kuba mpelo ka bukabwa gamvilukulu Yaya Kimpa vita wakala magambo walosa na biyali wakala mchukulu chanji wasarila luzulu kasachi muno kwaniko ka Yaya Kimpa vita waba muzolo lwa bantu gata bantu bunguchi muntu awonsoni banawo wa yanji ni wasoma muchiyana mvimba benji kaona samu wa fyuchiko una Yaya wabwa muluzabu Yaya wasarila maketika mbunguchi mine metula tata muyandi mukiripa bulaka inyope kirisongaka Yaya Kimpa vita wabba pe mumpemba mbunguchi kasa kulu nkoboko kasa pe kulu munjila kaka kulu ni munjila kaka bata kinga nanchi mbwa makulu maya landa nzila musi una yanji walanda njila mpurusuka Yaya Kimpa vita wabwa abulevo muchima mbungu ranchi wachiyeni mvimba bamuyuka kani jamuri mushika futu ya ruko ukata ni weneti kaniso menolu kunjokele ka ko be bakwiza bakwishikula ndombe Geta mama wa ndombi menonjele kwani woni jamuri ba unoko beto mumbandu ya uyi ngana mina myo myatu lena musarile kabu bele chito bueno amawono chito lande no kifanikise ga Yaya Kimpa vita na chi beto pintango ita bele pasale no sabu mumachileka pasale no sabu munsongo emudu wa wanu bambebe munkanda ngombe nsilo sila tata munkongo kungu tabendo akachilo uno ko batata na mama ya intango benji umufufi ni wotu suini tata na mama chilo nonde kambuta banengwa abo limbisa biso tumoni bongo banengwa na mbuta balobi na oile kaka na mbanza Kongo ya Kimpa vita
ilenge mwasi ayi kobotama oyo ayi kobotama ye ake kozwa batismo epai ya baklisto kasi ye amoni te esengeli na mibongola abongoli motema azongi na nzela ya bokoko ye asali bolingo na kati ya bolingo wana ayebi ayi kovanda na bato elongo asali mpe mosala na ye na bosolo nyonso na boyebi nyonso me kasi ye amikitisaki ntango amikitisi ni oyo esali eti andima liwa na ye kufa na ye me kasi yaki mpa vita lelo ye akufi nyonso wana asalelaki ni wana elakisi mibeko zomi oyo toza nango lelo awa me biso lelo awa tokokoka kosalela yango soki tokoka kosalela yango esengeli tolanda nzela wana tozonga nsima te na boyebi nyonso na nguya nyonso bambuta banengwa ni wana bomoni banengwa bango batikali nsima te bayi kolakisa pasi eyaki mpa vita oyo mondele akotaki na mbanza Kongo akosi biso abomi yaki mpa vita pona azwa mabele na biso pona ayiba bomengo na biso bayiba bomengo na biso ti lelo pasi yango ekoti ti lelo kachopa mbanza Kongo ekabwani bambuta banengwa nakanisi ke esengeli tokanisa pona biso pe tokende liboso bambuta banengwa bolimbisa biso Inazafila bankaka zetu Anazalo zepe Balabantomi Kaiduleno Inazafila bankaka zetu Anazalo zepe Balabantomi Kaiduleno Anazalo zepe Balabantomi Kaiduleno Inazafila bankaka zetu Batata mama tshilelo lemvo wabo tutakote numpeto kibeni ngati mumoma yokaga mpevo yaki mpavita ya la mubeto kutela mali batata na mama mulanda nshibu usa tukamfumu ntarisi kubayokele yaki pavita
Yeah.
Mambo manzelo lwe yaya kweba kubatiti la vita sawe yaya ngeyekesa Mambo manzelo lwe yaya kweba kubatiti la vita sawe yaya Mambo manzelo lwe yaya kweba kubatiti la vita sawe yaya yaya mutemaku songalo zolo lwakwe yaya ngeyekesa Mambo manzelo yaya kweba kubatiti la vita sawe yaya Mambo manzelo yaya kweba kubatiti la vita sawe yaya tela mawaka kola mbanza yange yaya ina kwa mubongana mu masumwe yaya ngeyekesa Mambo manzelo yaya kweba kubatiti la vita sawe yaya Mambo manzelo yaya kweba kubatiti la vita sawe yaya tambola kyando kyande yaya belula jina wasami sapeve akwe yaya ngeyekesa Mambo manzelo yaya kweba kubatiti la vita sawe yaya Mambo manzelo
na mununge sakano myanye ya geye kesa mambo matirure weba mubati itazawe mambo matirure weba mubati itazawe Kongo diabeto kajana mboteko Nango nango namuza Kongo jabe tokatera moteko Nango nango namuza Nango jabe tokatera moteko Nango nango namuza Nango jabe tokatera moteko Mukumira mina twarishi mvile kulizola bantu katabantu makidika mpemba bune bamutima tuma manuza munga bokuka mpeve kumira mina twashina kimbangi mutandu kyaki ngumbu kulinkulu kulentumulo katuteka landi katulandi landi kasi wa beli muluzolo kiwisa kintwari munsungu kimuntu wawo makela mulongo bisimu mulongo manyongo mulongo tutushiri koshiko tutushiri mbuzu kutama kwenda kikesa kinkenge tulombe leka tele mamu yake pabita wajoko Dina tuleta lomba lulendo watula mumpepe Luisela yala mubeto Lulendo watula mulam Luisela yala mubeto Lulendo watula mumbau Lutotia Luisela yala mubeto Mshiriki mbangu ya kutata Kutata mabiala manga Lulendo watula mumtoto Luisela yala mubeto Mumtoto mwana miongo mabiala Baba kwa tukini bisi bini Kongo dina kutoka na jawa Chumu kana singu Mukuna kinzari kimpeve Tontilo mara fundumuka Mungu Manungine mukimpeve mukisuli Mashinga Data Makanga mana toto makanga mnuku na zuma Siku mazima siku Zina tuleta lomba Jengo yina mkuwa timbangi Washinga na mungu Kababu yokela kimpeve Tamungu nuke jelo Tuka munantangu Mbata Nyenge neke Wabu Muka bongi Kasi bombe rasonga kimbangi Mando kambangi Njitu siku fonikisa Bizi na mvita, kwa musulu, mkaku musulu. Kwelo mbutulu mbakulu za moko, mikailu jila mpeve, bakanga mawa sutuka. Una, mtoto metu mekongo mekala mtimbangi mtilu. Mtoto nchiwa mfimba, wakala mtimbangi tansilu za tatu mpungu mutulege. Mtina mbunda ni yabalongo, ya shingana, mpungu makirika. Ata kwa mwaza wazote. Beno abonso la tambu na mpaka kwa mfilu machimuka. Ya kipili kama kana kemu kesa mayani. Kimbangi mfuma chua na boka baronso. Ni mkayu tu shiriki mbangi na kifanikisa. Mutanu keto. Mutenu kabondongo mutanu. Na kuma tatuma na makongo. Jibuti kongote domana tujiri. Na kuma tatuma na Kongo. Mnalenda na kumejera na kufumuka kilomba. Na kuma tatuma kwa kilomba kingala. Mtimbangi. Kimbangi chako. Pele mwana yeye ndio kwa Tukwanga tamu tulomba na mtu yangu mtu zilidi. Unajera na kuna mfungu. Mtoto mbangi kwa masulu mbangi. Mwentinga deti la bashinga. Kuna watu kuna bishinga vita kanga. Yake mpa vita fungu machwa. Data malongo mami mpanzu. Data mabiana manganga wa mama ngunga. Wa mama mpulu. Wa mama kama mbanga na benu kwa tata biemba sulu.
natu sombra natu shisa longa kamulonga mugungunza mukingunza ukongo tatu lometu yauri zinungunza zampa zitaramani zidiruna mitoto nyawo megumpungu wansilishi wasila kongo chilulu kanise ngunza bayalako kansa ngunza sila msakumpanzu nzima konsoke longo mazima nyala ngutu konkote lemu shikwegi yalugumika tu bata washinga konso mutu busina kwa musu mfite kosoka musu kanunga kwanza konso kabele wakanga ndunzi kilinje initu mtotilomba myako na bwako bakukuma taturu wasonga kimbangi tukamu tia etu temiko na dietila yakanga mara sutuka wasila tumfona na tumsete yabamu mpungu ibanata yakana mumpevu yatambula balata ngumsana kashinga sa utileka kwa kwa yeni to asikumira mina tu wani pepe kumira mina ya to kasompla sila kimbangi babaku bizo mona butileka kama ndombi kama na butileka mboka pitila butileka ngubu jibomba tujuru no bungula ya mpungu yeshengana yajana no buna doti bombe lefu twasi kumira mina tikayara ya masanga kumira mina Vilugulu nzola bantu ata bantu makezika pemba ulembo wanchima tumamana uzabu ngambu foka Vilugulu nzola bantu ata bantu makezika pemba ulembo wanchima tumamana uzabu ngambu foka Vilugulu nzola bantu ata bantu makezika pemba ulevo wanchima tumamana uzabu ngambu foka kapiteke lanji katlanji lanji kabwele mkwele ningeta mna butileka bandongo mpepe muna kayele usiri mina yo kabele moto unajitoka ko una chambura na pasi nsoni ya mfuilo una bunatia ngoma bunaje kama ngoma kama mabara kuka na mama nitoka kwa mtu ya kwa mtu kwa Tatuwa boba makukumata tutulombele bashingana. Tatuwa boba makukumata tutulombele bashingana. Tatuwa boba makukumata tutulombele bashingana. Funga kumela mina manga. Bekotomio pesa melibiso ezamo kambi pe mosungi nanga. Bekotomio pesa melibiso ezamo kambi pe mosungi nanga. Bekotomio pesa melibiso ezamo kambi pe mosungi nanga. Oh,
Thank you.
sara la muntu mukimba vita za makanga zokubitaka zokumakwela njoka menjira ndambuka ndambu kazi ngolo fi ngunda kasi mpevu mushikanga bumpungu ya mungu dine na sara ila yala katira wa mdogo ba buti jozo manefa mumfu mukulu tata kabo tele bantu na bako pasi kama katuka waba sino kuna mchiro ba sia kwa songa kimba leo ya koka kwa betu wa nyonga kuni mwanda fela nate yosaki mbangi mumenga matsampa bazemira bitakanga nate wisiriki mbangi tuka munyenga kwa nyenge yake mpatika kuna ndani tata yeni twarisi kumura mina kisika yala kwa yala sana mpeve kumura mina kisika yala kwa yala sana basi kumura mina Solo te domei, tutto ne